Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 16 tarík Januari 2025, bicibbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem Mog bagillói ARSA r hamla. Kempottú gorér gura gura fuain ókkol opohoron. Zalem Mog bagiye Arkanor Musolman ókkolor gorér bonnai. Military Councilor hamlat mazé Cóktut zalem Mog bagi 10 zonor moot. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagillói ARSA, ARA duidai miliyéne zalem Mog bagillóiyene hamla uggúa óiye dé endilla hóbor zana giyé. Hamlat mazé ARSA dá ARA r honókkan nuksan no. Zalem Mog bagir só zon jahannamot foóñsai di fille, ar tin zonoré dóri fille hoiyé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. 14 tarík Januari 2025 or din beinna 8 bazettú loiyéne hamla íba cúru óiye. Hamla íbat mazé zalem Mog bagiré target goríyene ARA edda ARSA ettú hamla íba goijjé. Hamla íbat mazé tarár ze target ókkol accíl, target íba fura gorí faijjé bóli ARSA r zimmadar ekzone yó hoiyé. Ar ARA r bani Nobi Husen sábe Facebookot mazé leikké dé e mutabek zana giyé. Ohónor woktot mazé ARSA edda ARA ze hamla íba anzam diyé, hamla íba anzam di baade tarár torfottú elannama lamaiyé dé yíanot mazé leikké dé mutabek Arkanot mazé Arkanor Musolman ókkoloré zai zulum gorédde iín ar decítta manúic ókkoloré behód niháyot zulum gorédde iínoré bon goríbolla adda zalem Mog bagiye Arkanor Musolman ókkolor zaga ókkoloré dohól andazi gorí manúic ókkoloré mara dóra gorédde iínoré bon goríbolla bóli goijjé bóli hoi ARA r bani Nobi Husen sáhebe leikké dé ennán zana giyé. Ar decót mazé cánti aníbolla Mog bagiye ze zulum ókkol gorér, Mog bagiré hótom gorí nizor dec azad gorí nizor decót mazé nize tái faribólla, cántir sáate nizor decót mazé zai faribólla ARSA, ARA, ARSO, Islami Mahaz, sairgúa dhái mili uggúa ittifak ói Arkanot mazé ocánti gorédde ítararé target gorí mariyéne nizor dec azad goríbolla bóli unity uggúa goijjé dé yían loi Mog bagittú eéñte yó dhor ar musolsol ohónor woktot mazé dhái dhái Mog bagi mori zargói dé yíanot mazé aró Mog bagittú bicí hóuf óiye bóli groundottú hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde ARA, ARSA r report. Opohoronkarira gura gura fuain ókkol kempottú loizai loizai opohoron goríyene maa baf ókkolor hañsé thiañ ókkol dabi gorédde endilla video ekkán social networkot mazé viral óiye. Uggúa gura fuaré hát theng bañdí meçit mazé felai video goríyene maa bafor hañsé video ókkol fathár. Diyán video social networkot mazé viral ór. Ekkán videot mazé gura fua íbaré neçai eijjé, neçaiyéne manúic híbaye hoódde ki, tui hoó, obá añálla thiañ di fela, noódde ítara añáre mari félaibóu, ótoba tui añáre nodekíbi, én hoiyéne ekkán mugór cíkar loiyé. Ar ekkán videot mazé yían dahá giyé dé ki, gura fua íbaré uggúa gañtot mazé gólai, gola foijjonti meçi záfai diyéne video ekkán goijjé. Video yíanot mazé hoiyé dé, obá, tui taratari kucíc gor, añáre meçi bútor gañrai féille, tui añáre inti surai loiza thiañ diyéne. Hén hoiyéne gura fua íbar ata cíkar goráiyene nizor maa bafor hañsé video iín fatháiyene maa bafollói protarona gorí maa bafottú thiañ foicá hásil gorédde endilla news ekkán social networkot mazé viral óiye. Héndilla ohónor woktot mazé opohoronkarira gura gura fuain ókkol dóri loizaiyéne maa bafor hañsé video fathái bicí muthá rokom ókkol hásil gorédde endilla dahá zar. Muthá rokom hásil gorédde yían no, Endilla gura gura fuain ókkolore zodi dóri loi zaiyéne marat dóra ar héndilla bon gorí meçi bútor oddók gañrai félai bídiyo gorí maa bafor hañsé zodi foóñsad de óile maa bafor dilot mazé hottór perecani aibó. Gura gura fuain ókkolore zodi engorí dóri loi zai opohoron goríyene maa bafottú thiañ hásil gorédde óile kemot háibolla dá solibólla perecan óde endilla manúic ókkolottú thiañ dabi gorédde iín bicí zulúm gorér fán ór bóli kemottú murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Ar musólsol soledde hálotore nozor rakíyene kemot manúic ókkolottú bicí uñciyar óizan goin saá bóli kemottú murubbi ekzone sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiyede janab MD Yahiyar report. Ohónor woktót mazé zalem Mog bagir torfottú Arkanor musolman ókkolor bodnam ókkol gorédde endilla hóbor hodún zana zar. Kissú din age VOA torfottú ekkán report nelaiyé. Report nelaiyé de híbat mazé Arkanor hók toiya parti ókkol unite óiye de iín dekí feçor filai lori giyói Mog bagittú. Mog bagire zaga bozaga nicana banai target gorédde etta, Mog bagire mari mariyéne jahannamot foóñsai di féledde iín zalem Mog bagittú boddac nuaiyéne Arkanor musolman ókkolore zai zulúmo bicí gorér. Ar Arkanor musolman ókkolor ohónor woktót duniyair muúntu bodnami goríbolla notún rasta ekkán nelaiyé de endilla hóbor dahá zar. Notún rasta óilde ziín niki tarár camsagiri goróiya midiya ókkol asé, ei midiya iínor duara Arkanor musolman ókkolor bodnam ókkol goríbolla sar. Mesal, ohónor woktót mazé sairgúa Arkanor hók toiya tonzim ókkol ittifak óiye de iínore target gorí tará hodún misá hotá lekér, misá hotá lekédde Arkanottú ziín musolman ókkol giyégoi de asé, ítara decór hókdar noó, ítara Arkanot asé de Mog ókkolore zai zulúm gorér, am pablik ókkolore nicana banai hámla ókkol gorér, tará hátiyar dóriyene decót ocánti gorér, héndilla aró boóut hotá ókkol hoóiyene Arkanor musolman ókkolor bodnam gorédde endilla hóbor zana giyé. Ohónor woktót mazé Mog bagir camcagiri goróiya midiya ókkole endilla hotá hodún lekíyene Mog bagire uore tulér ar Arkanor musolman ókkolore intanecnal levelot mazé nise gorí félaibar kucíc gorédde yiánore honó woktót Arkanor musolman ókkole mani noloibóu bóli Arkanolla báfa sinta goróiya murubbi ókkole sinta zahir gorí hoiyé. Zalem Mog bagi aijja noó, boóut din óite fisali fori táileyó tará honókkan kamiyabi gorít nofaríbou de yián fura duniyaye zane bóli aró sinta zahir gorí hoiyé. Yián óiye de kemor report. 12 tarík januarir din Cóktut mazé militari kaunsilor torfottú hámla uggúa goijjé de zana giyé. Hámla íbat mazé 10 zon funzoti zalem Mog bagi ekkubare hóthat jahannamot foóñiccé goi bóli hoiyé de yián zana giyé. Da Irawaddi midiyattú leikké de mutabek, ziín 12 tarík januarir din hámla goijjé, hámla íbat mazé zalem Mog bagir dhoóñr zimmadar ekzono mori giyé goi, zibár nam We Mong, aró nozon ekku fúañti jahannamot foóñiccé goi. Aró Mog bagir boóut membor ókkol bura torikar saate zohómi óiye de endilla hóbor Da Irawaddi midiyattú leikké. Cóktut mazé militari kaunsilor torfottú zibá hámla goijjé, hámla íbat mazé zalem Mog bagire target goríyene hámla íba goijjé de. Zalem Mog bagir ekkán gáñthi héndilla 10cúa femili ekku fúañti dorbodor ói giyé goi, aró 10 zon jahannamot foóñiccé goi de endilla leikké. Yián óiye de Da Irawaddi niuzor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyé de yiánot mazé tehe dilor saate cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.